Дорооболоруҥ, Үлэ нэһилиэгин олохтоохторо. Туох мин бу вакцинация туһунан биллэрии курдук таҕыстым. Билиҥҥи туругунан биһи нэһилиэк бу уон аҕаһыттан үөһээҥҥи дааннай билэми биһиэхэ баар дьонтон 239 киһиттэн баара-суоҕа 29 киһи ылла прививкэ. Уонна 55 киһи ээ 26 киһи переболевшай. Инньэ гынан 55 бу прививканы ылбыт дьоннор нэһилиэнньэ 12 эрэ бырыһыанын ылар. Онон булана бэйэм призывайдыахпын баҕарабын бу эн прививка кэлбит сураҕын иһиттэххитинэ кэлэҥҥит наһаа били биһиги испииһэкпит суоҕа тэҥин диэбэккэҕит актыыбына кэлэн ыларгытыгар Билигин буолла бу туохха хаһырыгар даҕаны Россияҕа даҕаны хаамай тарҕаммытынан гам ковид вак диэн вакцинаны кытары эпивак диэн ити пожилойдарга хымнатыллыбыт оҕос вакцинация бар. Ону буоллаҕына бу кэлин спутник бу кэмниттэн спутник кэлиэхтээх эдэрдэргэ диэн. Уонна эпивактан эмиэ бэссиэхпит диэбиттэр, биэриэхпит диэбиттэр. А так бу туохха турбуттарынан уонтан таххара киһи, 13-14 эрэ киһи кэлин турда испиэһэккэ уонна улаханнык турбакка сылдьаллар. Вакцинация баар буолан бу туохха Россияҕа аһаран тарҕаммакка турар диэн ити Россияҕа федераллар каналларга биллэрэллэр. Инньэ гынан кэлэн ыларгыттыгар туох да сүбэлиэм этэ.